Sibai ule Vawiin nun Kawng Hruaitu atan Pathian Hnaih hi a tha ani tih thupui kan ngai thladawna he thu hi lalpa nen kan in polna personal devotion atan kan lo hmang le theuh dawn nia sam number som sari le pathum chang somni pariat thu lo ngai thla ila ke ta ni ro zong Pathian Hnaih hi a tha ani lalpa Pathian chu ka in hum him na a ka hmanga ana tho zong thu chu ka hril theinan lalpa na thu malsom ro se amen. Vawiin hi state day of prayer Mizoram state tong trai na ni ani a nikum tu nang huna hian state day of prayer kan hmang to a Ningani challenge ti in kan ram sulna wanga simna chungchang te po kha kan sui to a vena hian Mizoram puma Pathian ram lo thleng ro se ti thopui kan han hmang le do na athaya piang te kan ram tan tong trai turin kan han in so mani kan ram hian tong trai sak amamo a tong trai mamo na in kan ram ring tu te min awa vena hian Pathian Hnaih tul na thu kan ngai thladon ani Pathian Hnaih hi a tha ani ti hi ring tu zong tan thudik chiang sa ani a nima sela kan hriat hi kan zom hlei thei lawa wangin soinon angai fo thin ani tukina hian Pathian Hnaih a that na kan soyanga lalpan rem mati chuan naktu ka engtin nge Pathian chu kan Hnaih theyang engtia ti tur nge ti lam kan ngai thavele thunganga ti chuan Pathian Hnaih that na lam chu amor kan bok chho to dona topic danga kan kalvele thung don ani Pathian Hnaih that na chu subject tu hian asoi chiang viau ani Pathian Hnaih tak silo biak buk ron thleng fo zinga mi wang thuang tak dikna le rin omna nun puilo Pathian ta na insir rang lo muingil le hausa tak angalang le khosa thei tak te amu a ti samita tang chuan a ot ruma Pathian ta na insir ran te po chu omzia omlo hle in a hria a ain sir ran na te po chu ti top du na anei tarum hiala akepen te po karapel lekani ati hialani kil khatatang chawa en chuan Pathian Hnaih lawa ti sadu zong atlan thin te hi o omna tam taka om ve thei thin rengani Pathian Hnaih kha a thatna amuthiam mai bik lawa he subject tu asafa po hian achan chu nitin mamo aneya it zong aneya tlak cham aneya mi te athira Pathian Hnaih lawa angkim mai nei thin te kha a otlat maya amit mule abeng hriat te khanin ati buai tlatani nima sela akil le lamatangin a han thlir le ta a kil khatatang chawa thlir chu adik tok lawa akil le lamatanga han thlir ta ka chuan lalpa hlata om te chu setana na lo zuam em maya chuwang chuan a phatsan tu le lalpa uire sana ama Hnaih du ngai lo te chu a o ruk na lo top thana nei nung si khosa nuam deuh nia a hriat te kha an boral zel maya an damrei hau lawa an nuam hau lawani ti a han mu chian ta ka chuan a ot le du ta lawani chuwang chuan lalpa wana khian nang lo chu tunge kani leya po hian ka du ka o tu ma nang ma lo chun om lawani ti in Pathian Hnaih du lo na khan mitam taknuna ngong thalawani ti a han mu chu china khan lalpa nei tu ani na alunga lo oi le ta a katan hian lalpa Hnaih hi alo thaber zo kani ati le theita ani chu choni Pathian Hnaih that na chu Pathian Hnaih om te hi chu setana hian azuam ngot ngam thin lawa Pathian an hnena oma wangin setana po thu an lo pe a mi hring ti boi tu te an ko chunga tang te po an hot chuakin diabol ale aram an thiat heu mai zel thin ani chutiang chuan Pathian Hnaih om te chu
lalpa an mani ompui tu wangin an chak deuh thina ni mirhing nuna hian thon thu satli ain ton hriat mirhing ina a experience tenge hi atak zoka afi inarin tlak zok fawani chu wangin ton hriat chuan mi atifam kim thin ton hriat chuan mi siam thathin an lo ti hi adik mani naupang pakhat hian anu le pa sikri ai lai mailing khoi achak tlat maya anui na dang zela khoi su ikangang ati zela apa chuan dang su khoi ve mai ro se khoi chin sela a khoi non to hau lovang alo ti a ti chuan chu naupang chuan in mailing chu khoi le han tuma anu po chuan na han dang lo china mailing a han khoi che chu rang lutuk mai hena kutala leta sati le maya apa chuanin ana han khoi lete vai khat che khoi le ro ati ai atia a khoi non du to reng lovani menpo chungin ati tatlat maya apa in khoi le ro ati po in a khoi du to tlat lo a chan chu aton khria ta chang khan khoi chi lo kha ain tong fia chho ve zel mayani minti zaka minti ruma minti na a min eiral tu minti setu khovel thila wanga lalpa khan hlat luitlat thin te hi apoi thin zuboya le ducks boya te sex boya te antanga sum le pai mangai na boya te antanga ke puisa hau ansuyang main sual hian a uibet tlata chuti maya hantal suale te po hi aboya tang to tan chuan a harve fat to thinani chuwangin midang seilovin tukina hian kan lo ton sual to kan lo ti sual to le thil poi lo thleng to awanga zak tak le mual pho tak le ril runa tak le khe om taka kan lo om to ani po in chu kong chu zo zel chi ani hau lo ti hria ila kan zule rui lo khoi to thin te po in kan chung ko sum le pai min eral sakin kan taksa po min lo e chia a damdoi in lu pui kan ngai pha zak chang po omang kan kong zo diklo hi kan ton hriata chang zo non to hau lo tur hi alang fia thina ni chuwang chon voina hian lulin chapo lui tlat lo vila katan hian rang kachakani lo dikvak lo wasumlak lu ngek po ani lo urui lo wani lo lalpa nai hi kami maltan hian alo thabera kan chung ko tan po hian lalpa nai aya thalo omlo mi zong chungaro rel tu tur diknalal tiang mangaro rel tu tur min la buk tu tur ma hian kan buk azan ma in kan buk ari the na turin kan in lai chi na siam thale tur hian katan le kan chung ko tan chuan lalpa bela lalpa nai hi alo thabera chu engma hlau lova kan omna tur le kan zalen ber na tur kongpo alo ni ti ria in vena hian lalpa na hi thani ti mai lavin atakin lalpa i nai thar liang u lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian thu pui mo em lalpa na hi thani ti in ithu cha kan lo pong chok le ta he thu cha toy te mang hian khongai takin min pol le la vaina hen kan kong zo theu in en chianga kan than tur kong adik zo lalpa thangam turin min chan puila nangma na izel thei turin min chan pui nilama min hible thewang che min chandam tu kan lalpa isom mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheuro se nilen nuam le vek ule